Kodi nzotheka kudyesa mtundu wonse. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu. Tifuna kusinkhasinkha mawu a Mulungu la 17 pa chaka, ndipo kumbukirani kuti chino ndi chaka B. Mawu oyamba achokera m'buku lachiwiri la Mafumu chapter cha 4 ndime ya 42 mpaka ndime ya 44, ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Aefeso 4 ndime ya 1 mpaka 6, ndipo uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wa Yohane woyera Yohane 6 ndime ya 1 mpaka 15. Salimu yathu tizikankha kuti mumafumbatula dzanja lanu ndipo mmatipasa zofuna zathu. Mawu oyamba 2 Mafumu 4 ndime ya 42 mpaka 44. Nthawi imeneyo m'dziko munali njala. Munthu wina anabwera kwa mneneri Elisa atamtengerako buledi opangidwa ndi zokolola zatsopano, mitanda 20 ya balere ndiponso ngala za tirigu zatsopano. Zonsezi adazitengera mthumba mwake. Tsono Elisa adati agawire aneneri chakudyachi kuti adye. Koma wantchito wake anamufunsa kuti kodi chakudya chimenechi ndingachigawe motani kwa anthu 100 onsewa? Elisayo adanenanso kuti apaseni anthuwo, pakuti chauta akunena kuti anthuwo azadya ndipo chakudyacho chizasalako. Motero wantchitoyo anawagawira anthuwo chakudyacho nadya, ndipo adasiyako monga momwe chauta adanenera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri Aefeso 4:1 mpaka 6. Abale, ine womangidwa ndende chifukwa cha kutumikira Ambuye, ndikupemphani kuti popeza Mulungu adakuyitanani muyende moyenerana ndi kuyitanidwako. Muzikhala odzichepesa, ofasa ndiponso opirira nthawi zonse. Mulezerane mtima mwachikondi, ndipo umodzi umene Mzimu Woyera amapereka muyesese kuusunga mwamtendere, umene umakulumikizani pamodzi. Pali thupi limodzi ndiponso Mzimu Woyera mmodzi, monganso pali chiyembekezo chimodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Pali Mulungu mmodzi amene ali Atate a anthu onse. Iye ali pamwamba pa onse, amagwira ntchito kudzera mwa onse ndipo ali mwa onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Uthenga wabwino Yohane 6 ndime ya 1 mpaka 15. Tsiku lina Yesu adawoloka nyanja ya Galileya, zina lake lina nyanja ya Tiberiyasi. Khamu lalikulu la anthu linansatira chifukwa lidaona zozizwitsa zimene adachita pakuchiritsa anthu odwala. Yesu anakwera mphiri nakakhala pansi ndi ophunzira ake. Chikondwerero chija cha Ayuda chotchedwa Pasaka chidayandikira. Pamene Yesu anayang'ana, anaona khamu lalikulu la anthu lilikuza kwa iye. Tsono iye anafunsa Filipo kuti kodi tingakagule kuti chakudya chodyesa anthu onsewa? Adamufunsa zimenezi dala kuti amuyese Filipoyo, koma iye mwini adadziwiratu choti achite. Filipoyo anayankha kuti ngakhale makwacha 20 sangakwanire konse kugula chakudya choti aliyense mwa anthuwa adyeko pang'ono. Wophunzira wake wina, zina lake Andreya, m'bale wake wa Simoni Petro, adawuza Yesu kuti pali mnyamata pano ali ndi buledi nsanu wa balere ndi tinsomba 2, koma zimenezi zingachitenji kwa anthu onsewa? Yesu adati awuzeni anthu akhale pansi. Pamenepo panali msipu wambiri. Tsono anthuwo adakhaladi pansi. Amuna analipo ngati 5,000. Yesu adatenga buledi uja ndipo atayamika Mulungu adagawira anthu amene adakhala pansiwo. Anateronso ndi tinsomba tija nawagawira monga momwe anthuwo ankafunira. Anthu onsewo atakhuta, Yesu adawuza ophunzira ake kuti tolani zosalira, kuti kasatayike kanthu. Anatola zosalira zonse za buledi nsanu wa balere uja nazaza madengu 12. Pamene anthu aja adaona chozizwitsa chimene Yesu adachitacho, anati zoonadi ameneyo ndiye mneneri uja amene ankanena kuti azabwera pansi panoyo.
Yesu adaziwa kuti anthuwo adati angwire ndi kumulonga ufumu, n'chifukwa chake adawachokera nakweranso mphiri payekha. Mthenga wa Ambuye ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, funso limene tikuzifunsa pano ndi funso lofunika kwambiri. Kodi nzotheka kudyesa mtundu wonse wa anthu? Ndikamakamba za zimenezi ndikukamba kuyambira kubanja. Kodi nzotheka kudyesa mtundu wonse umene uli mnyumba mwanumo ngati banja? Kodi nzotheka kudyesa ana 7? Kodi nzotheka kudyesa ana 12? Ndikatero ndikunyamuka ndithu kupita kandi kumphakati. Kodi nzotheka kudyesa mphakati wonse? Ndikatero ndikunyamuka ndikupita kumuzi. Kodi nzotheka kudyesa muzi wanu wonse? Ndikatero ndikunyamuka kupita ku parish. Kodi nzotheka kudyesa parish yanu yonse? Ndikatero ndikunyamuka kupita ku dziko. Kodi nzotheka kudyesa dziko lonse? Nkhani imene ndafuna kuyambira kumapeto pa uthenga wabwino pamene akunena kuti Ambuye Yesu ataonesa kuti iyeyo ali ndi kuthekera kodyesa mtundu wonse. Anthu anaona kuti uyu ndi amene ali oyenera kukhala mfumu, ndipo amafuna kuti amuveke ufumu. Mukazangokwanisa kudyesa mtundu wa anthu, inuyo ufumu simuzavutikira kuti anthu akulongeni. Simuzavutikira, simuzapanga kampeni, simuzapanga chani. Mukazangokwanisa kuwadyesa anthu, kudyesa mtundu wonse wa anthu, inuyo mtundu uja uli m'manja mwanu. Lero pamene ndikukamba za zimenezi, ndikukhulupirira kuti mukukumbukira kuti tinayenera pano kumakhati kudya katatu. Ndikukhulupirira kuti mukukumbukira kuti pano tinayenera kukhala tili ku Kanaani. Ndikukhulupirira kuti mukukumbukira kuti pano tinayenera kukhala tili dziko la mwana lilenji. Koma zonsezo zikukanika. Zikukanika. Chifukwa cha funso lathu ndi lofunika kwambiri. Kodi ndizotheka kudyesa mtundu wonse? Lero ndafuna kuti kuzera mawu amene tamva lero, oyamba achiwiri amuthenga wabwino, titolemo zinthu zimene tikusowa kuti tikwanise kuti ife tidyese mtundu wonse, kuyambira kubanja kwanu, kana kuchalichi kwanu, kana ndi paziko pano. Choyambirira ndichoona kuti ngati tikufuna kuti tidyese mtundu wonse, mamvesedwe athu amoyo uno, mamvesedwe athu aziko lino ndofunika. N'chifukwa chake tinachemerera atonse atanena kuti mmene talowa mbomamo tikufuna kuti choyambirira tipange za kusintha kaganizidwe. Chimene chiche chinali chofunika kwambiri. Unfortunately ndiwo omwewo kaganizidweko kanali kasanasinthe. Ndiye sungasinthe chinthu chimene iweyo ulibe chanyuwani, uli chakale chomwe chicha usintha bwanji. Koma ndikukamba zimene chifukwa cha mawu achiwiri amene akunena kuti dziko litamvesedwe kake kakuyenera kukhala kunena kuti tonsefe ndife ana atate mmodzi. Akuti kuli Mulungu mmodzi ndipo tonsefe tili pansi pa tate amene mmodzi. Chimene chofunikira. Ngati sumvesa kuti kaya ndi wa MCP, kaya ndi wa DPP, kaya ndi wa UTM, kaya ndi wa UDF, kaya ndi wa AFOD, ngati sumvesa kuti tonsefe ndi amodzi, tonsefe ndi ana ake a Mulungu, ngati mmutumwa kwa muli zigawo chonchi, sungadyese mtundu wa anthu. Ngati iweyo ukamakhala umakhala kuti kwathu ndi uku, chipani changa ndi ichi, anthu anga ndi awa, sungadyese mtundu wa anthu. Ukadyesa kagawo kakwanuko, ukadyesa anthu akumtundu kwakoko, ulephera kudyesa mtundu wonse wa anthu. Choyambirira ndi chimenecho. Number 2, kodi ungadyese bwanji mtundu wonse wa anthu? Akunena mawu aja kuti, mawu yambaja, akuti kunabwera nthawi ya njala munthu wina amene anambweresera neneri zokudya. Neneri Elisa. Azinanga neneri Elizeyo, neneri Elisa. Ndipo neneri Elisa uchamalo moti adye zimene zija, azitengere zimene zija, akumuza wantchito wake agayire aneneriwa. Zokudya zinali zochepa, agayire aneneriwa. Ngati munthu ukufuna kuti udyese mtundu, ukuyenera kukhala ndi mtima olepa. Ukuyenera kukhala ndi mtima oziwa kuti anzanga wanso ali ndi njala. Usakhale munthu umangoyang'ana mimba yako.
chimenecho ndi cha nambala 2 chimene chichi chofunika chimene uchitenga kuchokera m'mawu oyamba. Cha nambala 3 tikulowa kutenga wabwino akuti Ambuye Yesu ataona anthu aja anachiyang'ana chikhamu chija. Ngati munthu ukufuna kuti udyese mtundu wa anthu ukhale ndi maso umayang'ana ndi kuona. Kodi anthu umaona? Kodi ukamayang'ana umaona? Akunena kuti Yesu Khristu anayang'ana ndipo anaona chikhamu cha anthu chija. Zimathekatu munthu kumakhala ngati atokuonani nasakuonani. Nzotheka asogolere kumakhala ngati kuti akuwaona anthu aja nasaona. Kukhala ndi maso otha kuyang'ana ndi kuona. Tingathe bwanji kudyesa mtundu wonse? Cha nambala 4 kuganizirana kuti njala ya ena ndi yomweyo imeneyonso iwe umamva. Yesu atayang'ana anthu aja, njala imene anthu aja amamva iye anayimva m'mimba mwake. Njala imene anthu aja amamva iye anayimva. Chimene ndifuna kutanthauza panchona kuti tikhale anthu amene kuvutika kwa ena tikumakumva ife nthupi mwathu, tikumanyamula mavuto anthu ena. Ngati munthu ulibe chimene chiona kuti utakulowa mu nyengo za wina ndikumamva nawo kuwawa kumene ijo akumva, sungadyese mtundu wa anthu. Ngati munthu uli ni maganizo ona kuti uyo amamva kupweteka mmene ndikumvera ine, chimenecho chimene chingathandize munthu kuti uthe kudyesa mtundu wa anthu. Nambala 5 kuziwa kufunsa mafunso. Yesu ataona anthu aja anapita kukamfunsa ophunzira wake, kodi tingapeze kuti chakudya choti tidyese anthu onsewa? Ndiye ndafuna muone pamene payambira funsolo. Sanafunse nona kuti kodi anthuwa tiadyese kapena tisadyese. Limene lowalidumpha wangofikira ponena kuti kodi tikapeza kuti chakudya choti tiadyese anthuwa. Kumuuza ophunzira chona kuti ufune usafune anthu awa akuyenera kudya. Funso limene tili nawo ife pano ndilona kuti kodi chakudyacho chichokera kuti. Nthawi zina timalimbana ndi mafunso amene satithandiza kuti tisolve vuto limene tili nawo. Timakhala ndi mafunso amene akutithandiza kukhumudwa pa chimene tikufuna kuti ifeyo tichiyesere kapena tichipange. Ambuye Yesu akupereka funso limene likuonesa kuti ichichi tikuyenera tichipange, koma chikungosowa ife kodi tikatenga kuti chakudyacho. Tikatenga kuti chakudyacho chona kuti chakwane anthu onsewa. Mtundu umene sufunsa mafunso ndi mtundu umene suzadya. Asogolera amene sata kufunsa mafunso oyenerera, asogolera amenewo sangathe kudyesa mtundu. Cha nambala 6 kufunsa nzeru. Kufunsa nzeru. Ambuye Yesu anapita ndikukampeza Filipo ndikumfunsa kodi tingakagule kuti chakudya chokwanira anthu amenewa. Ndiye akunena kuti Yesu sikuti analibe yankhoyi, sikuti samaziwa chochita, amaziwa chochita, koma anamfunsabe Filipo. Chifukwa chani? Pamene muli pagulu zimayenera kuti zikhale zokukomera iwe kuwatenga ena kuti atenge nawo mbali, ngakhale iwe ukuziwa maansala. Kuwapeza ena ndi kuwabweresamo kuti nawo apereke maganizo awo, nawo atenge nawo mbali pa chinthu. Kuli asogolera amene chifukwa cha kuphunzira kwambiri, chifukwa cha nzeru zambiri, chifukwa cha experience yambiri, amaona ngati kuti angonena choti angowauza anthu acha choyenera kupanga. Komatu kamapanga zimene zija kumaziwa kuti aliyense ali ndi mbali yake imene saona, ndipo umayenera kuti uwatenge anzako onse, aliyense azimva kuna kuti inenso ndine mbali imodzi ya yankho pamenepa. Asogoleri amanena kuti nzeru zayekha anavika nsima m'madzi. Tikunena kuti ngati mukufuna kudyesa dziko simungalidyese ndi nzeru zanu zokha. Chifukwa chizimakhala zomvetsa chisoni kunena kuti waku opposition akunena mfundo yothandiza, koma waboma ayi safuna kuchimva, safuna kuchitenga, ataza kumutchukisa winayo. Hayi, mulibe chidwi chona kuti mudyese mtundu wa anthu.
aliyense amene akufuna kuti adyetse mtundu wa anthu akuyenera kuzoona kuti maganizo ena akuyenera kukatenga kwa anthu ena. Nambala 7, kuyankhana muchoona komanso mwachindunji. Ndipo nkhani iyi ili kwa anthu amene ali majunior, anthu amene ali pansi pa asogoleri, anthu amene asilidwa kuna kuti aziyendesa zinthu, kupereka mayankho olondola oona kwa asogoleri. Ambuye akunena kuti tikatenga kuti Filipo sakunyengererayi, akuyankha Ambuye apa sizingatheke. Apa pamene zilili mu Ambuye ndizovuta, ndizokanika. Kulitu anthu amene pongofuna kuwasangalatsa asogoleri, zitheka, ziyenda, zikakwana. Tikhale ndi mayankho oona. Nziko mwathu muno kodi choona ndicho tichani? Tili ndi chokudya chokwanira? Kodi munkhokwe mwathu tasungamo chokudya chilimo? Koma muzaona kuti anthu akuzemba ndi maansala akangofunsidwa kuti kodi munkhokwe mu chimanga chilimo? Kodi chilimo bwino? Lero umva yayi chaola, mayi yayi mulibemo, ekena ku yayi sinaguliremo, zambirimbiri mbwe. Kukanika kupereka maansala oona pa chimene ife tili nacho kapena chimene ife tilibe, kuthekera kumene tili nako kapena kuthekera kumene ife tilibe. Namba 8, kodi ungadyetse bwanji mtundu wa anthu? Ungadyetse mtundu wa anthu ngati ukuziwa anthu amene uli nawo, kumaziwa kuti ndili ndi anthu ati. Kodi pali inepa auje pali ndani, ndipo anthu amene ndili nawo ali ndi kuthekera kotani? Human resources. Akufunsa Ambuye Yesu kuti kodi tikatenga kuti chakudya, ndipo akunena kuti wophunzira wake wina Andrea akubwera ndozana kuti pano pali nyamata pano ali ndi bredi nsanu ndi nsomba ziwiri. Andrea akuziwa pali ndani, pali nyamata pano. Anthufe tili ndi anthu amene ali ndi kuthekera kuyendesa zinthu. Tili ndi anthu amene Mulungu anapasa ukadaulo ona kuti atakuyendesa zinthu muziko muno. Sikuti ayendesa zinthu pokhala president iwo iya, koma mutasiyira ntchito ayipanga. Chisazo ndichi magesi omwewa amene amavuta nthawi ina yake ena aagwira magesi aja kuyenda bwino. Tili ndi anthu ziko lathu lino. Mbanja mwanumo muli ndi mwana, muli ndi ana amene mutasiyira budget ya banjalo atakuyendesa. Kumpakati kwanu kumuli ndi anthu amene mutakhala kuti mwafunsa kunena kuti kodi ichi tipange bwanji, ali ndi nzeru. Ku diocese kwanu kumuli ndi anthu amene mutanena kuti diocese yathu ino sikuyenda bwino. Kwafunsa anthu akuzana kuti komatu tili ndi nyamata diocese muno, kapena tili ndi wachikulire diocese muno wakuti. Koma vuto anthu aidha saziwa kuti ali ndi ndani ndela lawolo malo awo, o amaziwa kuti tili ndi wakuti koma amansiya dala kumbali. Kunena kuti uja tamponyeni kuja. Ndi mtima umenewo simungadyetse banja lanu, simungadyetse mpakati wanu, simungadyetse diocese, simungadyetse mpingo, simungadyetse dziko. Pali nyamata pano. Kukhala munthu amene ukuziwa anthu amene uli nawo. Ndipo no kanambala 9, ngati ukufuna kuti udyetse mtundu wa anthu ukuyenera munthu ukhale ndi ndondomeko, munthu amene ali wa order, munthu wa dongosolo. Ambuye Yesu atamva paja kuna kuti okay tili ndi nyamata pano, ali ndi chane, ali ndi nsomba, akuwauza anthu aja kunena kuti chani, auze ni anthu akhale pansi. Chombira ndi chimenecho, anthu akhale pansi. Tizipanga zinthu zathu pali dongosolo pamuzi pano. Chipwirikiti simungadyetse nacho ziko. Chipwirikiti simungadyetse nacho ziko. Dongosolo ndilofunikira. Chanambala 10, ngati mufuna kudyetsa mtundu wa anthu, kumvera ndikofunika.
kumvera ndikofunika. Si ansembe okha, si asistere okha, si abrother okha amene amayenera kumvera. Kumvera ndi chinthu chofunika ngati mukufuna kuti mpange chinthu chachikulu moyo mwanu. Dongosolo limatheka ndi kumvera. Ndiye akunena kuti anthu achatawuza kuti khalani pansi onse aja anakhala. Azibambotu, azimayi onse aja anakhala, ana onse kukhala pansi pa nsipu paja. Zimenezo zinapangisa kuti zitheke zimene Ambuye Yesu amafuna kuti zichitike. Kukhala anthu omvera. Tikufuna kuti dera ili tizilimako chimanga. Dera ili tikufuna kuti likhale lomanga nyumba. Dera ili tikufuna kuti likhale lopanga chakuti ndikumamvera. Mmapiri muti sakweremo ndikuyikamo mitengo, ndikumangamo nyumba zathu, tiyendikemo mitengo, ndikumamvera. Kumvera kumathandiza kuti mapulani anu ofuna kudyesa mtundu atheke. Namba 11. Mukuyenera kukhala anthu achikhulupiriro. Panasoyika wina wake wachikhulupiriro. Wina wake oziwa kulumikizana ndi Mulungu amene ali Ambuye Yesu. Amene ngakhale zinthu zinali zochepa anena kuti izizi Mulungu atha titalumikizana naye ndi kuzichulukisa. Pakati pathu timasowa anthu achikhulupiriro. Anthu amene ali ndi line yopita kwa Mulungu. Chifukwa Mulungu chimapanga iye ndi kulumikiza ndi ife ndi kukweza kuthekera kwathu. Mbanja mwanu ngati muli ndi mwana wachikhulupiriro, mayi achikhulupiriro, bambo achikhulupiriro, anthu amenewo ndi ofunika mbanja mwanumo. Chifukwa ndi amene zochepa zanuzo azati kukulumikizana ndi Mulungu ndipo zinthu zija ndikumayenda. Namba 12. Kukhala ndi mtima othokoza. Kukhala ndi mtima othokoza pa zimene uli nazo. Chimene chindi chofunika abale anzanga. Ngati mukhala ndi mtima othokoza, monga anapengera Ambuye Yesu kuti anatenga buledi uja ndi nsomba zija, ndipo atayang'ana kumwamba anathokoza Mulungu. Sanapite kumene kuja kwa Mulungu ndi mtima owinya, ha Ambuye, eka buledi tokhati, ndi nsomba tokhati, ndi anthu onse wandezikhala bwanji. Sana winye ngati Mose. Koma anapita ndi mtima othokoza, ndipo Mulungu anazonjezera. Amalawi ngati sitikhala ndi mtima othokoza pazochepa zimene tili nazozi, sitizazidyesa tokha. Ngongole zonse zimene timakapalamula kunjazi zimasonyeza kusowa kwa mtima othokoza pa zimene ifeyo tili nazo mdera mwathu muziko mwathu. Ndipo pa chifukwa chimenecho sitizazidyesa tokha, chifukwa chona kuti tilibe mtima othokoza pa zimene Mulungu watipasa m'manja mwathu. Namba 13. Gwirisa ntchito zimene uli nazo. Osaderera zimene uli nazo. Ndafuna kuyilumikizana namba 12 ija. Osaderera zimene uli nazo. Kukhala ndi mtima ogwirisa ntchito anthu amene muli nawo. Osati timu ya mpira nthawi zonse kumogezo zokatenga munthu kunja nzungu. Mupange ichi mukatenga wina chikunja. Anthu amene muli nawo kwakhulupirira, anthu amene muli nawo kuwaphunzitsa, anthu amene muli nawo kukhala nawo omwewo. Ndipo zinthu zimene muli nazo osaziderera. Zimene zingakuthandizeni kuti mupange chinthu chokhalisa ndipo muthe kuzidyesa nokha. Akuti Ambuye anatenga buledi. Imwe uja amene anali uchepa uja. Namba 14. Kukhala ndi mtima ogawirana pa china chilichonse. Akuti anatenga buledi, anathokoza Mulungu amugawa. Anatenga nsomba, anathokoza Mulungu azigawa. Sana tenge china chake kukabisa kukichini. Ngakhale tikakani maphwando pakati pathu, upeza kuti akukichini aja atenga zina kabisa, zina kasunga kuti, zinaika malaya, zinaika mudengu ndikuvinikira, zinaika kuti kena kumova kuti kuphwando kuja zinthu zinaperewera. Chifukwa anakabisa zina. Gawani mene zikuyenera kugawiridwa. Kwabwera zoti zigawidwe za anthu osauka umu. Starter pack kandi zichani, kandi za food for work zija. Wina akutenga kukayamba wakabisa kai. Malomona kuti angogawa mwachilungamo. Tikuyenera kukhala ndi mtima ogawa zonse. Ndipo Mulungu amazichulukisa zimene tagawana zija. Ndipo akunena kuti pa namba 15 sopano tikhale ndi mtima ofuna kuti aliyense akhute.
Tikhale ndi mtima umenewu ufuna kuna kuti aliyense akhute. Ndipo kuna kuti Ambuye Yesu aliyense anaonesa kuti aliyense wakhuta. Ndipo aliyense atakhuta anena kuti katolereni zinyenyeswa. Ndipo pomaliza pa nambala 16 ndi chimenecho choyena kuti kuchosa mtima owononga, mtima omataya zinthu zimene Mulungu wakupasani za ulere, wakupasani nsima ya lero yasalira inu kutenga kuti uja ukataya. Simungapeze bwino ndi mtima ngati umenewo. Mtima owononga zimene Mulungu wakupasani. Wakupasani makobiri movutikira inu mukutenga makobiri aja kukapalamula milandu ya ziwuko ndi kumakalipira ku khoti kuja atifuna kuti makobiri ndi aboma. Kuwononga zimene muli nazo. Kutenga makobiri amene munaenda kugwiritsa ntchito pona kuti mutukulire anthu. Ndikumakapangirira za ziphuphu, kumakapangirira za chani, kumalembera anyamata oti amenye anzawo, kupanga chani, kuwononga kokhako, mtima owononga umene sungathandize kuna kuti mujese mtundu wonse. Tikuyenera kuphunzira kusasakaza zimene tili nazo. Ndipo pomaliza abale, ndafuna kuti mawu onsewa muone mu Ukaristiya. Muone mu Ukaristiya. Akunena kuti anatenga bread. Zomwe zija timapanga pa misa paja. Anatenga bread. Atakweza maso ake kumwamba kwa Atate, anathokoza Mulungu. Namunyema ndi kwagayira anthu aja. Ndipo aliyense anakhuta. Chimozimozi anatenga tinsomba tija. Mawu amene aja ndi mawu omwe amene timanena ife pa nsembe ya Ukaristiya. Misa itiphunzitse kukhala anthu ogawa, anthu ozipereka, anthu opereka nsembe. Ngati sitingapereke nsembe zokudya zimene ife tikuzipeza, ngati sitingapereke nsembe kochepa kamene tili nako, sitingathe kudyesa mtundu wonse. Elisa zokudya zimene anabweresera, zimene zinali za munthu mmodzi, wazipereka nsembe kuti aneneri onse adye, aneneri 100, ndipo zinatheka. Inu ndine tikhale ndi khumbo lofuna kuzadyesa mtundu wonse. Inu ndine tikhale ndi khumbo ndikuzowa kuti tili ndi kuthekera kuti titha kudyesa mtundu wonse. Dziko lathuli Mulungu analidalitsa, ife tisalitemberere.